هذوما لي نوفوتي فلاش لي نوفو كونديسيونمون فلاش كيف كيف كو نو افون لونسي اون 2015 هذا اسباس كولور دو موند C'est un nouveau concept que nous avons lancé l'année dernière. C'est une invitation au voyage tout en restant sur place. Donc nous avons proposé 6 destinations, 5 teintes associées à chaque destination. C'est un nouveau produit que nous avons commencé le lancement durant le mois de janvier 2015. L'azur astral, c'est une l'azur satiné. Satiné pour la décoration et la protection du bois. Elle existe en 40 teintes. Donc, il y a une couche ou il y a deux couches. Les 40 teintes, elles sont réalisables sur machine à teinter. Portant sur le concept Mabati Ahla. Le concept aide est une action communautaire parrainée par Astral. Elle permet aux écoliers des régions défavorisées d'avoir de meilleures conditions de travail. C'est un espace d'application. Quand on va présenter, quand il va présenter les nouveaux lancements, il y aura un applicateur qui va appliquer les nouveaux lancements, les nouveaux produits internes, qui sont les produits décoratifs, la laser astral et la lacalo, l'esquimale. Nous avons lancé deux nouveaux produits décoratifs. Pour le moment, on a une gamme assez riche, fait à 7 produits décoratifs à différentes textures. Donc chaque produit a une texture différente. C'est comme une texture où on a les produits internes. Troisième édition de l'événement, Shabbat sous Saramneo ou Hammamet en 2013. On se retrouve, Inch'Allah, Sénat et Hammamet. Quel est le petit pour faire vite, parce que je vais donner un peu la parole à mes collègues. Grâce à vous, grâce à nos fournisseurs, grâce à notre personnel, grâce à notre marque et grâce à nos actionnaires, nous sommes leaders du marché. Nous sommes leaders incontestables du marché de par nos parts de marché que nous avons, mais aussi ce que nous voulons faire. Nous voulons être leaders incontestables de par nos prestations, de par notre qualité de service, de par nos innovations et de par l'exemplarité de la relation que nous avons avec vous. Nous voulons en effet que notre relation soit exemplaire. Et si nous sommes là aujourd'hui, c'est justement pour renforcer cette relation et pour vous parler de nos innovations. Merci. هذايا ثاني ثالث مرة نقوموا بالإيفينمون هذايا، الإيفينمون نعملوه باش نلموا فيه التجار واللي نتعاملوا معاهم والمقاولين والمهنيين بصفة عامة باش يكتشفوا الجديد اللي عند أسترال. وانا الحق اليوم فرحان برشا على خاطر تبارك الله جاوا برشا ناس وجاوا اكثر من حتى من اللي كنا نتصوروا والوقت الحالي كانت ناجحه العمليه على خاطر المعلومه اللي حبينا نوصلوها تعدات وبالطريقه هذه نتصور اللي نجموا نبني مع بعضنا معناتها كولابوراسيون اللي تكون ناجحه للناس الكل دونك اليوم معناتها ورينا باللي ثم منتوجات جدد كيما لاكالو سي اون لاك باز دو اللي كي با اتر اون نوفيل ريال انوفاسيون سور المارشي التونيزيان كيما كيف كيف ثم دو نوفو برودوي سور لا ماشين تانتي كيما ثم دو نوفو سيرفيس هذا كيف كيف سونتر دو فورماسيون اللي جديد ديسيناسيون دي بانتر اللي حل في صفاقس دونك حاولنا نطرقوا المعلومات معناتها نشاطروا المعلومات هذه الكل باش نكونوا نحن واللي بارتنر نتاعنا التجار اللي نتعاملوا معاهم سور ميم لونغور دون
dans une relation gagnant-gagnant. Donc, احنا اصحاب الاولانيين في السوق. Donc, ils ont من واجبنا باش الاولانيين باش نهزوا المارشي نطلعوا المارشي الفوق. Donc, نطلعوا المارشي الفوق ونحاولوا نجيبوا حاجات جدد اللي غيرنا ما عندوش واللي احنا نمشيو ديريكتومون للكونسوماتور. ديريكتومون للكونسوماتور. هذه اللي حاجة جديدة اللي نحبوا نعملوها احنا توا. نحبوا نعملوا برودوي دي برودوي ديريكتومون يمشيو للكونسوماتور. نحبوا ان نكومونيكيو على الالوان نحبوا نكومونيكيو على دي برودوي اللي يساهم الابليكاسيون نتاعها باش الكونسوماتور يتعود بهذا دونك هذا اللي من الاتجاهات نتاعنا لو كونسوماتور الالوان السهوله في الابليكاسيون مثلا عندنا دي برودوي دي لاكالو لاكالو معناتها حاجه جديده لاك اللي ماهيش سيفون واللي تتحط في الكلينيك في الشامبر في الفون في كل شيء هذا هو البرودوي هل انه باش يكون معناها الاقتصار باش يكون على المارشي معناها في تونس والا باش يكون معناها ثم جهات اخرى ولا دول اخرى باش يتم معناها التسويق اسرار فيها والله احنا في مع الاكسيون مع احنا في المستثمرين في الاكسيون الاوروبيه تبع الاكسيون البلدان اللي نجموا نسوقوا فيهم هما ليبيا وتسير ليبيا تعرف اللغه في ليبيا توا الاتجاه نتاعنا ماشي الاكثريه في تسير في السنه